Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte su kuşlarımı tanıtacağım. Çok uzun süredir bu arada böyle saklambaç videosu falan gelmiyor ama gelecek. Dolap şu şekilde, daha biriktireceğim. İlk olarak kutulardan başlayacağım. Bir tane Çin mantısı, sarı renk, çok gözükmüyor olabilir. Bir tane bunu kuzenim yaptı. Ay, ters tutuyorum. Biraz kötü olabilir ama olsun. Bunu da kuzenim yaptı. Biraz alakasız bir şey. Şu oyun var ya, ondan yaptı. Ama çok iyi sıkılıyor. Burada bir tane daha Çin mantımız var. Bunu ben çok seviyorum ya. Rengi kötü ama gerçekten çok güzel sıkılıyor. Tabletin şurası. Hiçbir şey olmaz. Şimdi burada bir tane daha Çin mantısı var. Bu da pembe. Kuzenim pembe yapmıştı. Bir tane daha pembe var. Bunu da ben yaptım. Burada bir tane karpuz var. Bunu poşetten yaptım. Bakın, buralara basıyorsunuz. Burası geliyor. Bu da güzel. Burada gülen yüz. Bence bu da çok güzel. Bakın şöyle. Burada pizza. Bu hiç sıkılmıyor. Şöyle. Şöyle koyayım. Burada Winnie Baby. Bunu short videolarımdan görmüş olmalısınız. Bu da çok güzel aslında. Bakın şöyle. Ben çizdim de tabii ki bakarak çizdim, yani bakmadan çizemiyorum. Bu bir tane tekiz. Söyleyemiyorum. Bu da böyle. Bu bence güzel. Görünüşü güzel ama çok sıkılmıyor. Burada yine kuzenimin yaptığı pizza. Görünüşü kötü ama çok güzel sıkılıyor. Ses dinleyin. Neyse, bu da böyle. Burada çok az kalmış. Burada çok güzel arcade Atari var. Bilmiyorum ne olduğunu, Atari herhalde. Bu da 3 boyutlu. Bu arada arkadaşlar uzun süredir atamıyorum. Shorts videolarına böyle editli, şarkılı, yani edit atabiliyorum da şarkılı atamıyorum. Çünkü TikTok hesabıma giriş yapamıyorum. Eğer giriş yapabilirsem ne olur? Burada bir tane, durun bir dakika. Arkadaşlar, burada bir tane Hello Kitty'li, çok tatlı. Bakın böyle. Çok güzel. Burada bubble tea var. Bu da çok güzel. Burada bir şey. Burada Roblox. Bunu da görmüşsünüzdür. Burada mor Çin mantısı. Ben bunu çok seviyorum. Yani görünüş kötü ama en sevdiğim Çin mantısı olabilir. Burada Sünger Bob'un arkadaşı. Çok güzel sıkılıyor. Şöyle. Burada bu da çok güzel sıkılıyor ama ne alaka diye sorarsanız, ben buna böyle makyaj malzemeleri yapmıştım.
kağıttan. Onlar kayboldu. Ben de böyle squash yaptım. Üstüne bir şey yapıştıracağım. Daha mantıklı, anlamlı olması için. Ama çok güzel sıkılıyor. Bir tane kara. Oy. Şöyle. Bu da çok güzel. Burada bir tane çilekli tereyağı herhalde. Bunu Pinterest'ten baktım. Yapılışı Pinterest'ten bakabilirsiniz. Bu da çok güzel. Ve onun normal sade bir tereyağı var. Bunun hiç sesi yok ama yumuşacık. Şimdi bir tane daha Çin mantısı kalmış. Bunun şekli değişmiş. Bu arada herkesin karnesi inşallah güzeldir. Benim karnem hepsi çok iyi. Sizinki de umarım güzeldir. Ben artık ortaokul olacağım için yani çok üzülüyorum. Daha okulda seçemedik. Neyse, burada bir tane biskolata var. Bunu yine aynı kuzenim yaptı. Bakmadan yapıyor her şeyi. Bunu da kuzenim yaptı. Bu çok güzel bu. Burada minicik bir McDonald's var. Sıkalım. Ve burada bir tane daha bir şey var. Ama bunu en son göstereceğim. Çünkü bunu şeyde de göstermedim. Shorts videolarında. Ve pati. Bu da çok sıkılmıyor ama görünüşü çok güzel. Bu da olmazsa olmazımız. Pepsi. Ve son olarak Sünger Bob arkadaşlar. Sünger Bob'u daha dün çizdim. Yani günde 2-3 kere squash çiziyorum ama video atamıyorum. Çünkü tableti her gün elime alamıyorum arkadaşlar. Yani onun da bir sınırı var. Çok tatlı. Yani biraz öcüye benziyor olabilir. Bakın şöyle. Video bu kadardı ve şuranın dağınıklığına bakın. Evet. Buraları da daha bugün düzeltmiştim. Tablet kalemim bozuldu. Arkadaşlar. Aslında arkadaşlar tablet kalemim bakın. Çalışıyor. Ama mesela şu anda video durdurma kısmına basıyorum. Burası da girmiyor. Yeni uç alınca olur mu diye merak ediyorum. İnşallah olur. Bakın ucu dönmüş. İnşallah yeni uç alınca olur. Çünkü fırlıyor bu. Yani fırlaması normal mi? Neyse. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.